Tolong yo, di-subscribe channel ko. Kalau ndak, den tubo kalian. Bahayo lo kalau urang ko bini tu. Bisa mamakan hewan kurban. Bisa manular lo lai. Gawat, gawat. Hewan korban apo ko? Yang baco tu makan korban. Sudah, itu mangko manyimak saketek. Ha, kan ado simak mah. Manyabik corona salah lo. Kalau urang tu urang yang bajoget-joget tu nyo anggeh rambuik tak habis. Tu mangareh lo anggeh. Lai jaleh dang. Sabalum masuak corona ka Indonesia ko dang. Corolla namonyo dang panyakik tu, lai jaleh. Astaga, ko lah sasek berita lo. Mangkonyo, yang dicaliak media tu yang batua-batua se, dipilah-pilah saketek. Ndak ado doh. Pasti ang pabodoh-bodohi den kan? Ang jebak den kan? Buliah den gaptek. Hah? Tasarah! Babahayo penularan dang tu. Lewat udara bisa. Lewat kain. Lewat pitih, pitih tu kan? Ha. Ayo. Kalau ado nan positif di kampuang awak ko, paja tu harus diisolasi tu. Oh, tahu den tu, di lakban. Itu diisolasi tu. Ah, kan batua den dang tu. Iyo, nan isolasi ko beda dah. Nan iko ko, paja tu ndak buliah kalua, ndak buliah bainteraksi jo manusia mano pun. Yo jauah ndak buliah di udara. Itu tu disabuik di social distancing. Sampai nyo cegak di udara. Oh, model tu. Kecek den mah, kok di lakban ni sabalik badan itu ah. Kok buliah ndak kalua-kalua virusnyo dari badan ni dang lo. Kecek den kok itu isolasi ko dang tadi. Ais, kadang ngecek juda ko butuh kesabaran dan ketakwaan yang setingkat nabi dan dia. Ah, jadi apo tando-tando urang nan corona ko, kok tahu lo ang? Simak dan tadi. Yang partamo, sistem kekebalan tubuh berkurang. Batuk urang kurang samangaik. Den iyo ndak ado samangaik iduik den tu ah. Ha, itulah inyo. Nope. Nan kaduo? Nan kaduo, batuk disertai flu berkepanjangan. Eh, lameh dah nah. Kalua lah. Baik lah. Ah. Tabaliak. Utak tabaliak mah dah. Oh, elok lah ngecek. Asian pitih. Bantuak urang lemah dan tidak bersemangat. Tung, den pai manstel jari-jari Honda den lu deh. Ah. Manga harus mangecek dalam hati lo den ko. Dah, awak pai manstel jari paja tadi lu dah. Den iyo ndak nio mangecek dalam hati doh. Wes, main lo masker mah dah. Supaya glowing kan? Glowing ampu kaki apang? Nah, tu manga udah pakai masker? Aden pakai masker ko supayo den terhindar dari virus akonoha. Corona. Salah info lo baliak. Salah info ah, dang, Bang. Yo, tapi nak masker iko doh, Da. Iko masker induak-induak yang Uda pakai mah, supayo muko Uda muda, kencang, bebas kerutan. Wow. Jan manggaleh lo di akun ko, alun baiklan ge akun ko dang lai ko doh. Yo, tapi ndak masker iko doh. Aden yakin, Tung, iko bana masker yang akan menghilangkan virus Konoha tu dang tu. Sudah, udahlah dah. Yo. Masker! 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 Mang Da! Eh, masker Da! Iko maksud den pakak ah. Masker nan model ko baru bisa melindungi kita dari virus Konoha. Corona. Ko indak, masker induak-induak nan bapakai. Bara lo ciek ko Da? 65.000 Da. Maha lo mah. Ah, iyo Da. Ko masker dari kulik biawak buek ko Da. Payah virus masuak ka iduang awak ko mah Da. Ko yo mancikam ko Da, awak ciek Da. Nyo cuma 65 Da. Deh, wang nan ka makai masker aden nan tanayo. Ah, piti den dang. Lamo Da lai. Si Da. Rancak lah masker Da. Oh, ko iyo bisa lindungi awak dari corona Da. Yolah, samo ah, bodoh kalian baduo nampak di den mah. Nan salah. Ada aja dah. Tuih, iko dari kulik durian bana difermentasi, ko barang rancak bana. Rancak lah. Ya. Ha, satuih. Oke dah. Di ma den kini ko? Ai, salah mah. Ah, nah lah. Lah. Pimen lah. Menang. Itu loh. A B C ada berapa? Ha. B, C, D, D. Ah, A, B, C, D, E, F. Manga kalian main model ko ko? Elok dulu kekek ni doh. Distancing. Ah. Anjuran pemerintah supayo ndak tasebar penyebaran virus corona ko. Oi, cabiak sarawa den. Ayo lu. Jauah mah. Antang. Wah, bali ya. Podong mandi. Lah juo ilmu gerhana den ka kalian ndak? Kan kalian pancung-pancung ilmu lamo den tu. Lah mangecek panjang lemba kalian ndak manangan. Panjang lo tatapan ka den tadi. Iyo kecek awak kok lomba mancaliak panjang tadi Da. Di ma lo baraja ilmu untuak itu Da? Tangguang dibayang ah. Apo itu lo ang tanyo bagai? Pokok kalian ndak buliah ngumpua-ngumpua di lua model ko doh. Apo lai barakek-rakek model ko ah. Jan malawan-lawan juo ka Uda ko lai. Pado kanai gerhana lo baliak. Iyo, iyo ah. Ah, tu apo langkah awak ah, supayo ndak kanai virus ko Da? Lah, yang partamo, jago kontak fisik samo urang mano pun. Sakah mawai tangan bakurok paja tadi tu ah. Ah, tu lah wajib ang cuci tangan tu. Tu ang Da. Oh, lai ndak payah bana syaratnyo doh Da. Payah ge doh. Kalian tadi sentuh tangan kan? Mungkin kalian pakai hand sanitizer ajo. Ah, di ma lo cari hand speaker tu? Ko ado nan jua. 1.000 ceknyo. Paja ko emang manggaleh taruih di siko ko. Iyo ndak Da, paja ko taruih se nan manggaleh. Ah, baa kok bisa tahu ang isi ati den tu? Jantung berdebar-debar, rasanya tak menentu, hati bergetar-getar. Ah, pacik lah tangan bakarak paja liak. Saketek se nyo mah. Pokok den ndak mau tahu doh, ang bali hand sanitizer den ko. Abang langsung positif corona. Deh, iyo, iyo, piti ndak ado, bali iko lo lai. Ha, pado kanai ang kalian baduo, bah? Iyo Da, tadi awak pacik-pacik tangan mah. Iyo, manga amuah den pacik? Awak talamak-lamak tadi Da. Bara lo ciek ko? 1.000 mah. Eh, abih se piti den jiko. Patah masker, kini sanitizer. Ha. Nah, sia. Ya. Semoga jaga kebersihan kesehatan ya. Ah. Da, den lapa Da. Aja mangecek muncuang sariawan ang tu, Tung. Lah abih-abih piti den Da mambali hand sanitizer paja tadi Da. Tu baca dulu Da. Da, den lapa. Tahan, Tung. Tahan, Tung. Untung. Aden lapa lo dang, Mak. Da, den lapa, Da. Tarang arang. Kakak tadi ang mawai tangan. Indak paralu, paralu, paralu pangumpua lo. Apolai kira-kira model kodi. Inyo galak bana. Indak gaya 100 cek tu galak awak. Awak lah, inyo lah bodoh baduo tu. Oh, betul.